Hello. Hello. Ni puilan khulumung ya faru. Tadi. Ang Delhi kokton ni hote nono kisa kok sungna bagai manjuman. Tadi. Acha miawo jeni ni resignation letter nugmani. Abno tiyai tabok jini kubangma bororok kubangma wan sukmani sungmani asai dongha. Kai puilano tamani bagai aje resignation rinan like abno ti kisisa chini koktuma no sawiman khangkai ni koktuisun khranan musung. Belai hambai. Tabuk main kok ngangkai. Post ni resign dikha. Bodol ni mothani buagrani dofani to resign diable. Kai tabun dorang asuk kabang kok sana thengya. Bebab nusrai sai ngai. De amya sanai rok ba phemlok nai belok nai amjok nai rok khusi ingra thung tonga thung. Tamkai post kotoria samungsi kotor. Norok naikhe kai nugano ya phangni simi. Tipra dofano sabnani bagai ba tipra motha party tongmani ya NGO tongkruni simino. Tungjepro kok piri phayo sara Tripura ganangai. Akru dikang post kribla. Gai post sarano samung khaimano ngakai a post rok tongmani jagao kisa misa kebeng mung phayo. Belok mung phayo amjok mung phayo. Gai post disai to samung si kotor bla. Main kok ngakai ni post disai samung kotor samung tangi tunai dofani. Kebeng mung jesukano phaiteng dofani thansano sekak nani ba sepelan nani azora no rigla. Engkai borom gunang atano tekai sasungna musungmakai nini aje resignation letter ro chungnukmani aro nini mung soi suijak tongo te aboni logi aro date engkai 11 tarik 3 mas 2022 amahai nugo abno tei tam sarai ang 12 tarik agot pola program tongmani engkai ang 10 tarik na agot pola phaijak ang 11 tarik no resign dikha program kotor ni sikang aro no proof je ang asudin abo acceptable je ba আলোচনা বা সমালোচনা চলিখা এই 11 তারিখে রিজাইন দিবানি পরবর্তী আং 12 তারিখে তংবলে প্রোগ্রাম মেইন কক গয়া বনো আনি পোস্ট কতরিয়া বুমুং কতরিয়া সামংসি কতর গোबांमा কেবেং মুং ফাইনাই তামসে কেবেং মুং বা হামিয়া থানাই রক সাগরাতং জরা বেবাগ নো স্রাই স্রাই কেরিনাই ইসা নাইসিল দিজরা engkai ang te kaisa nokbani lukurok ni sungmung tabu amahai ba kebeng nai kubuni botol rokni borokni wan sungmung amahai tongkha nini je resign rimani resignation letter nogoi borok tabu wan sugui tongkha tipra motha turuk kebeleng na chengoi tongkha abono tuili tam sanai no tabu kok jodi no chini borok sawi tongo ngai tipra motha no kebel khe nainen musung mane no chini dofa no kebel khlainya musung mani koksi ayada tipra motha sabo tongba tipra sa tongo tipra dofa ni borok tongo ngai abono krak khe nainen musung ngai man dofa no krak khe nainen musung mani saman no abo chini borogo ba je sopa nong thung chini wan suk nai borok ni wo chung bai chung bahai ke hamia halaina ni abo renggo bat chung bai chung bahai ke pisalaina ni abo asuk surung mungo phayako a jora phainai abon bagi chung society ni borok masi sanai kai nin thani te kaisa saiman musungnai resignation dimani ukologo nono kebo chadaya nai ba naislanai ba musubnai tor tong abo kisa saiman naislanai chajak yang nai musunai amahai bolte norok sakang rogo nukna bangla patrika rogo ang abono akok tabuk saranayo je skang ni salo am bebak no srai keri nai je ajaga kok silchamung rok haikya jaga paikha rang burung nakha ahayingkha mane rangni kelankari rok durniti
Samke ajagawo ang serai kok no sana nai mani ngake. Turniti ba tatal ani jibon ang kaya ko. Je puru kuno kicu hamyang ne ani nijin cayang ngaka ani jin kok no bang kubunyo sanai. Ke ajagawa se kok si jamu si jagai. Samung kaham ke klai tongui ko kok si jamu si jawui bakabayo. Awon bagai men kok ngake kok sil jamung. Kok sil jamung rono priani harden ka. Karon ang Donald Chairman yani sedang ke yang samung tangi saya juga. Parti kai to chin borok saya boleh. Samung kai no sa jasa bodol fan kai di jasa parti fan kai di. Tamu kesat tamu kufur tamu kormo. Chin borok ni samung kai no sana ni kani jasa samung. Parti bodol motha apa jasa pano klainya ni. Apa to jeng to fanoi samung go mungsati kisah tak sekarang ni telang man ma apa si kotor. Hewan suku. Kaya ada ko cini bekti ko to ni bagai, ani bekti samung kanya ni bagai, ani bototes to tongo. Ang kering mi mano, kinto ang salary able. Kaya ang ani samung tangi sanay, kuboy samung no, tabuk je koksil sanay rok. Aro junal chairman tong mo bagai siya, borang ta kana bo rica kana bo haing kana bo iring kana sauble. Ang ya kari dika, tabule borok tam sanay ba. Abo no reason tungang kay. Do kai tabuk je kebeng nai bodol ni borok kisa nini o regeneration rimanati oi tabuk kaisa tam sanai borok shep manai tongo hima hai kok ekrek nani borok noli no tam sana musung borok no tam sana ni bolte jeng politics nugo maximum no sejalai mani ada maximum no nugo sejalai mani ang borok no sejana thangya borok ni jesana ni borok sagrateng tamong ngkai bubui tatal bebang no srai ngai ngai jorao borok femlok mung belok mung amjok mung kabang ma pinyo phayu tamokhe jeng bai jeng sejalai mani je dino thaknai afurno chini dofa sisa mungote bo phaikuk nei ni ang khaklai abos main kok ang tabu borok sejau ni go ang borok no sejana thangya borok no bang chajago ada do kai tabuk paithak bukha kok kaisa sungmung mono paithak tabuk lukurok kisa amahai reunion ni man lugoi kaisa lukurok ni khawo kaisa sung asai tongkha tabuk chini takhuk ata poritos boki go sabjula ni region jiman ulo sabjunal ya junal nakar mungsano junal ni region jiman ulo bo tabuki tipramo thao krijang thangsuka na sabung tang yedangno na bahai tamo abrokno lukuro kisa sungmung asai tongkha abno titam sarai belai hambai okok sungmani bagi borok resignation letter ka hamke poriya khunam hainke resignation letter ro ang junal chairman ni post no siya karo ang bubagra no yakar kha ba bubagra ni tipra to phani thancha no yakar kha abo kari kole ang party ba post ba to phani samung tangmani yakar na yam haya ang obon puilao je samane yakok noko yaphang ni simi norok nukna jepro tipra motha NGO tongmani politics sing yaku apuru sara Tripura ganangi jepuru jeng samung kayo apuru ani uno post kare jepuru buagrano logirika jebini jorau jeng coba klai feka apuru bukuno post kare ke post kare actually ani joratu yang naika bunyi sabun kamang abun nanya tanya post tongmani slai post kare samung kaimani no ang bekas rangi samung tangi thaiman kha abuni jorau bango bono chongnai ani thani wa ngobono puilao je saka post kotoria samung motor jagwang amba ke kuno wanana nangya ba ke bokuno abu chongna nangya post ni resign diwo company resign dia belai hambai ata borong gedang